Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang mĕt wa, mơ̆ng ƀuôn sang lĕ ƀơi găp khăp yang. Tơ anai mơi mơ̆ng mă hră hlăm ti krah ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, mrâo hrơi 26 mlan 9 thŭn 2024 anai. Snăn yơh tơ anŏ anăn msĕ si Yuăn pia điểm nóng ti krah ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm. Snăn drei ƀuh msĕ si Ksơr Them, Ama Ni, tal dua, Rô Ya, Ma Ju, tlâo, mô̆ ñu pia anăn Pô Mtô, Nê Blang, pă, Ksơr Blan, rơma, Nê Lợi, năm, H'Huing Ênuk, kjuh, Ksơr Êluk, sapăn, Ksơr Êlip, duapăn, Ksơr Êsem, Ama H'Điêng, 10, Ksơr Kŭk, Amĭ Tluă, 11, Ksơr H'Čem, Amĭ Yŭ, hlăm 11 čô tơ anăn. Grăp mlan, kơnuk kơna nao tơ pưk, nao tơ sang, brei phung gơ̆ kƀĭn ôh jing, brei phung gơ̆ ƀu mguôp ôh. Snăn drei ƀuh si ngă. Bi Yuăn dưi klei hiu hiă, bruă anai klei dih, bi Yuăn dưi klei bi mguôp, bruă anai klei dih, bi gah anak Đêga drei ƀu dưi ôh. Snăn yơh klei anăn drei ƀuh Yuăn ñu ƀu brei ôh anak Đêga drei bi mguôp, huĭdah thâo kral kơ klei ngă soh, thâo kral kơ klei ñu ngă sat, tơjuă ngă sat anak Đêga drei. Tơ anai mơi mâo sa rup video. Video anai. Jing video anai, jing video kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao tơ sang ayŏng amai adei ti ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm anăn, ñu mă hĕ lịch anăn, ƀu brei ôh djă pioh ôh lịch hlăm klei đaŏ. Ñu lač hĕ lịch anai jing lịch êgao leh. Êgao tŭ, êgao tŭ, hlăm jih jang bruă anăn drei ƀuh lịch anăn jing lịch drei kơkuh pơpŭ Aê Diê. Anăn drei ƀuh ti điểm nóng kơ gah Phú Yên, ti ƀuôn Pưng yơh, mrô sa. Tơ anăn drei ƀuh Nê Blang, Ama Tương, kơnuk kơna ñu mă leh mơ̆ng thŭn dih, thŭn êlâo drei ƀuh. Hlăm dua tlâo gưl leh kơnuk kơna mă. Hlăm anăn mă mbĭt hăng Y Krĕč, Y Vô. Êlâo kơ hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anăn. Êlâo tơ anăn leh. Snăn yơh drei ƀuh điểm nóng tal dua. Drei ƀuh msĕ si ti ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Tơ anăn jing msĕ si klei đaŏ tal dua. Ƀiădah tơ anŏ tal dua anăn, anai hĭn msĕ si drei ƀuh hlăm kơpul, hlăm anăn mâo dua tlâo pă čô. Msĕ si drei ƀuh Ama Juen, lĕ mâo Y Đuĕ, lĕ mbĭt hăng Ksơr Y Dlui, Ama Lang, leh anăn Y Lơ. Y Lơ anăn jing ñu sa čô mơ̆t ală, ăt kơnuk kơna nao ngă, ăt kơnuk kơna nao mơdang, nao čư. Yuăn pia áp giải nao ti Ủy ban Nhân dân xã điều tra kơ bruă nao đaŏ mbĭt hăng phung ƀuôn Pưng. Ñu pia đaŏ Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên. Snăn ñu ăl mă ai yơh Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên anăn. Drei amâo thâo kral ôh, si ngă ăl mă ai bruă kơ klei đaŏ Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên lĕ. Snăn drei ƀu thâo ôh. Snăn ñu lač akŏ ñu ti ala čar Mi dih. Snăn ñu akŏ ñu, ñu lač hlăm jih jang klei đaŏ drei anăn đaŏ Aê Diê ayŏng amai adei. Kơ klei anăn Hội Thánh Đấng Christ anăn msĕ si hội kơ đuč. Snăn ñu kăm mă ai, ñu ngă sat mă ai. Tơl anai Y Krĕč, Y Vô, Nê Blang, kơnuk kơna mă krư̆, tui si drei ƀuh. Hlăm anai mâo rup. Rup msĕ si Nê Blang, kơnuk kơna mă krư̆. Drei ƀuh. Snăn drei ƀuh mă ai yơh klei anak Đêga drei, djŏ sa krĭng Phú Yên ôh, lu krĭng kăn. Yua klei đaŏ. arăng mă krư̆ kơđăl. Arăng čăm ƀing theng kơnua msĕ si Y Vô, Y Krăč, drei ƀuh msĕ mơh. Hlăm jih jang bruă drei ƀuh, anăk Đêga drei amâo mâo klei čăt jing ôh, tơdah dôk hdĭp nanao mbĭt hăng Yuăn anei. Knŏng drei klah đuĕ hăng Yuăn đôč, drei mâo klei hdĭp, drei mâo klei hdĭp mda, drei mâo klei mơak mñai. Snăn jih jang ƀuôn sang drei, klei knŭk kna ñu đối xử Yuăn pia, cư xử hăng drei, đối xử hăng drei amâo mâo tăp mđưr ôh. Snăn hdruôm hră ñu čih tơ anei jing hdruôm hră jing msĕ si Yôhan kdrêč 17, êlan 17, hlăm klei Yuăn ñu lač snei. Ñu yua dua tlâo từ. Từ si ngă dua tlâo từ. Ñu lač msĕ si từ ñu pia anăn chân lý. Ñu lač. Ƀiădah từ mkăn ñu lač anăn lẽ thật. Lĕ bi từ mkăn ñu pia anăn, msĕ si từ sa dơ̆ng ñu lač bi ñu pia. Ñu pia là sự thật. Snăn anăk Đêga drei anăn, ya klei sự thật, klei sĭt nik Đêga drei pia. Msĕ si drei hưn dah kơ klei ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên anei. Ƀiădah hlăm anăn tơpăn čô mơdah 11 čô, ayŏng amai adei drei knŭk kna ñu ngă sat grăp mlan. Snăn tơ anei kơ ƀuh mâo sa, dua, tlâo, pă, êma, năm, kjuh, păn, tơpăn, 10, 11 čô. Anei kơ lŏ răk lŏ. Snăn jing tal sa, Ksơr Them, Mani. Tal dua, Rơ-ô Ya, Ama Yu, Ama Yu. Tal tlâo, amĭ mô̆, bơnai anăn, Jrai lač bơnai anăn Ama Tương. Anei blang anăn pă jing Ksơr Blam. Tal êma, msĕ si drei ƀuh Nay Lợi. Tal năm, Hwing Ênuk. Tal kjuh, Y Kluk. Tal sa păn, Ksơr Êlip, Ama Jot. Tal dua păn, Y Sem, Ksơr Sem, Ama Điêng, Điêng. Tal kjuh, Ksơr Kŭk, amĭ Tluă. Tal sa păn, Ksơr Hčem, amĭ Yŭ. Snăn drei ƀuh hlăm anei mâo păn, dua păn, 10 čô. Snăn yơh drei ƀuh grăp mlan, grăp thŭn, knŭk kna tơjuă ngă sat. Bi anôk mkăn nao ñu pia đăo kơ hluê Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anăn amâo mâo ôh. Snăn yơh, phung anei đăo, jing klei đăo amâo êngiê ôh, snăn yơh, arăng nao tơ hưn dah, msĕ si mei hưn dah klei sĭt nik anăn, arăng amâo tin ôh. Tơdah drei hưn dah klei sĭt nik, ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, srăng knŭk kna ngă sat, hmei tơ anei ăt knŭk kna ngă sat mơh, arăng amâo đuĕ truh lĕ mơ̆n. Snăn amâo mdưh hruê mdei mlam ôh, klei arăng amâo đuĕ truh mơ̆n. Snăn mơh hmei kĭn amâo mdei mơh, hruê mdei mlam mơh, klei hưn dah kơ bruă, klei arăng ngă sat kơ anak Đêga drei grăp krĭng, Dak Lak, Dak Nông, Dak Mil, anăn arăng lač ti anôk năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Đa tơ anei, đa tơ dih. Snăn mrâo anei msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Pưng xã Ea Lâm mâo sa pŏk hră, leh mâo sa video. Anăn hruê 26, mlan 9, thŭn 2024 anei. Knŭk kna nao ti sang ayŏng amai adei, jing mă hĕ lịch, knŭk kna công an anăn. Tơ anei mei mâo rup, mâo video sĭt nik. Snăn mei čiăng brei iâu mthưr ƀuôn sang drei dlăng bĕ kơ klei knŭk kna cộng sản ñu ngă sat anak Đêga drei, brei đăo, brei ngê klei đăo ôh. Brei ngê klei kƀĭn ôh. Drei kƀĭn, drei đăo. Ñu bi kjah yơh. Msĕ si drei ƀuh kơ êmuh hlăm ƀuôn Khit Sông Hinh anăn. Si ngă mrâo anei, klei đăo drei tơ anăn klei đăp năng hă. Ñu lač amâo mâo klei đăp năng ôh, amâo mâo kƀĭn mbĭt ôh. Ti anôk ih brei kƀĭn mbĭt, ti mâo msĕ si ñu hdră ñu anăn. Ih, ñu iâu ih nao ti xã leh, ñu điều tra ih, leh anăn ñu cam đoan ih leh. Msĕ si ih kĭ tơ anăn ih ƀuăn. Msĕ si hruê 26 mlan 9 anei thŭn 2024 anei msĕ si ñu mơi ayŏng amai adei ti ƀuôn Pưng anăn. Ƀiădah ñu ngă hră yơh, ñu pia hră cam kết mơdah huă hră quản chế tại địa phương. Brei hiu yă ƀuôn anei klei mdih, kĭn mơh brei ƀuôn pô mkăn nao tơ anăn mơh. Snăn jih jang bruă ñu ngă anăn čiăng brei drei mâo klei bi mguôp săm mbĭt ôh. drei čiăng brei drei mâo klei taih bưi mơ̆ng ayŏng adei drei. Čiăng mâo jĕ giăm ôh, snăn mơneč kơnuk kơna ñu ngă sat kơ anak Đêga drei. Snăn mơ̆ng čih leh, kâo bơni lač jăk ayŏng amai adei lu, čiăng brei ayŏng adei hưn dah hlăm klei kơnuk kơna ngă sat hlăm jih jang tar ƀar anôk, snăn kâo bơni jăk.